¿Quién es quién? ¿Tiene ojos azules? ¿Será chica o chico? Seguro que es chico. ¿Tiene pelo oscuro? ¿Tiene bigote? ¿Lleva gafas? ¿Usa sombrero? Seguro que es Jack. Acerté quién es quién y gané. ¿Quién es quién? De MB. Quem é quem? Quem é Jesus? Será rapaz ou rapariga? De certeza que é rapaz. Cabelo é louro. Usa bigode. Tem óculos. Tem chapéu. Ah, então é o Jack. Acertei! E ganhei o quem é quem. Quem é quem? DMB. Qui est? Je t'aide un peu, ses yeux sont bleus. C'est Louise, c'est pas une fille. Crépue, moustachu, ça c'est bien vu. Il a des lunettes et une casquette, c'est Jack. Pas bête, double nom, t'as gagné, t'es champion. Qui est? Qui est? Un jeu MB. Qui est? Je t'aide un peu, ses yeux sont bleus. C'est Louise, c'est pas une fille. Crépue, moustachu, ça c'est bien vu. Il a des lunettes et une casquette, c'est Jack. Pas bête, double nom, t'as gagné, t'es champion. Qui est? Qui est? Un jeu MB. Chi è? Ha gli occhi blu, dai dimmi di più. È una lei, no deve essere un lui. Con i baffi, con i ricci, importanti questi indizi. Porta gli occhiali, il cappello con me. Ma Jack, ecco chi è. Se il cervello userai, vincerai. Indovina chi? Giochi MD. Wie is het? Zijn ogen zijn blauw, weet je het nou? Is het een zij? Nee, zeker een hij. Zijn haar in de krul, was dat voor snelle knul? Heeft hij een bril en een pet met een klep? Dat is het Jack. Hoe slimmer je vraagt, hoe sneller je het raadt en die ander verslaat. Wie is het? Van MB. Vem där? Ögonen är blå, men jag frågar ändå. Är det en hon? Nej, det måste vara en han. Har han lockigt hår? Det här är svårt. Har han briller på, men också hatt? Det måste vara Jack! Fråga rätt, det är lätt. Gissa vem? Och spelet heter Vem där? Mande se fios. ¿Qué sucala? Rota so sta. Rotanazis, Grigora posta, tumbris. Chromamation, pala cremalla. Έχει γυαλιά. Φορά καπέλο. Το βρήκα, είναι ο Γιάννης. Βάλε μυαλό. Βρες το σωστό. Νίκησε. Μάντεψε Ποιος? Ki ez? A szeme kék, akár az ég. Talán egy nő, nem, férfi ő. Göndörhaj vagy a bajusz, így többre jutsz. Szemüvege van a fején, többfödő. Ő a híres Jack. Ha figyelsz, nyersz. A játék neve Talált ki.